linto barô keunoe bak rumoh Mak Tuan. Linto nyang tari meukeutang ka troh kamoe ba. Brat dari geutanyoe. Kamoe jak keunoe hai Tuan Insan. Ya, ya. Ramé hadapan hai syedara. Betul. Jadi, Pak Keuchik, na cit Teungku Imum, na cit Tuhan Lapan, na cit Kak Mariam, na cit Kak Lela. Ya, betul. Kamoe jak keunoe hai Tuan Insan. Ya, ya. Meuidang seala kada. Betul. Hai aneuk woe bak rumoh Mak Tuan. Ya, ya. Mungkin nak tu sapu na. Ka betul. Ateueh bak jambé Teungku Tupéng Ayun, ateueh bak sukon aneuk Cempala. Linto nyang kamoe ba cukôp brat ganteng. Boh idong macam lagèe artis India. Benar. Dari buka pai Teungku ka geujak geurangong-rangong. Betul. Nyoe ka troh ini. Abang troh keunoe, ka iréng hai Teungku Ampon. Pakon lam nonton sinoe di luwa. Preh beda. Bukan na maksud Teungku, bukan na masalah. Peugah bak syedara. Ya, ya. Nyang beutôi kamoe dalam rocah, ni keunan ka paling mah. Budak-budak kali bapa. Ya, betul. Alhamdulillah, pujoe keu Rabbi nyang Maha Suci, Maha Kuasa. Seulaweuet saleuem takheun keu Nabi, keu al ngon sahabat taili dan bandum ulama. Ya, betul. Memang gata jak keunoe ramé han sakri, óh kamoe peurati luar biasa. Bahkan meunyoe geupeugah takalon di Cem Burong Umpung meugantung, wahé aduen di Cong Lima. Betul. Na lom nyang pat nyang iyue payong ka teusenyum-senyum. Sang wahé aduen judo gohlom na. Nyan kan peulaén lôn tanyong meunan wahé akhon, kareuna meunyoe tajak keudeh u jih troh Tanjong Kapai rumoh cukôp jai mak atô banja. Kareuna rab beuneh keuleung pat na abang jamai. Nyoe ganteng cukôp jai tapi sayang judo gohlom na. Nyan Teungku, angén di laôt jipot meutaga dalam kuala bicah geulumbang. Teuma nyang pat blah wie nyoe mak dara barô, nama geuh Kak Mala. Nyoe talo neuk dara watèe tapandang. Wah, Mala. Nyan meunyoe tajak keudeh u Langsa troh hutan lindong, ureueng meuron-ron teumpat wisata. Teumpat blah noe rab binéh lôn nyoe Bang Pon, ganteng leupah na. Ya, hai, ulôn tuan nyang ba amanah ureueng wakilah haba geuyue kheun. Ya, ya. Na bacut peutanyaan neujaweueb beupah meuhajin neupeugah. Mata poh na rombongan pih dang di lôn. Nyan Teungku, meugah di Bayeuen geumeukat jalo taeu mak atô toe jalan raya. Gata jak keunoe pakon óh ka lewat leuhô. Nyoe dara barô ka tahe dari bunoe ka. Nyan padahai meunyoe dari Peudawa keunoe meulinteung, wahé aduen cit hana jiôh wahé syedara. Tapi neujak keunoe pakon mayu-mayu. Ah, nyoe Bang Pon ka tujoh tu'um geupreh abang ipar wahé syedara. Ah. Nyang keu nyan hai tuan bisan, manis rasa si buah langsat, tetap kelat rasa bijinya. Betul. Pengantin Teungku bawa kenapa terlambat, mohon dijawab dengan segera. Tajak u Bayeuen hai Teungku peutroh u Langsa. Nya, nya. Gampông Pusa. Na keudeh, na kota Pula. Teuma kamoe wahé syedara, kon meusengaja teuka kamoe jak. Nya, nya. Minta linto hana peue takira. Lôn syedara pih malaga. Oh, ma. Hana 2 jeuem jidang bak gata. 2 jeuem. Bak ji, bak sulai muka jipakai udah. Hana brat that wahé syedara. Ka krongkong karak hana jeulaih jak. Ka, ka. Hai Teungku meutuah. Laju peugah kamoe dalam. Ya, ya, ya. Linto kamoe nyoe hai tuan bisan. Linto hana ban, hana sinyak dara. Betul, ya. Dari peuklam geupeugah bak ulôn tuan. Tapi, tuan. Depan tu. Kalau Pak, mak peuklam dua. Geupeugah bak ulôn tuan. Aneuk manok dalam parit, aneuk iték dalam paya. Ya, ya. Pikir di peuklam tu adik. Pikir balik di dalam kama. Betul, ya. Ha, palon ku. Hai, memang watèe jak keunoe na neuba asoe idang wahé rakan bereh leupah na. Nyan hana lé meutanyong keubah asoe idang, karena watèe pandang bereh leupah na. Hai, meunyoe tajak u Rantau Panyang geumukat boh rambot geusangkot-sangkot di ateueh honda. Karena neuba keunoe hebat that patôt na lom neuba buet, merek bukat langga. Ya, betul. Hai, orang dulu sering makan belah pinang campur sirih. Bila dah lengkap segala bawaan, kami ucapkan terima kasih. Ya, betul. Nyan Teungku, memang gata jak keunoe ramé cukup that, cukup lagak-lagak tapandang rupa. Betul. Tapi nyang hireuen lôn pakon that lagak-lagak, peuteubai ngon beudak geuboh ongkak. Ya, betul. Nyan, karena musém timu talaboh pukat, musém barat tapula lada. Nyang pat ileukot droeneuh wahai sahabat, nyang pakai gigi kawat siapa namanya? Oh, Kak Fatimah. Nyan, na pulo meutanyong Teungku, meunyoe tajak u keunan u Bayeuen beutroh u Gongseng, rumoh bubungseng mak atô banja. Betul. Memang linto gata bah cukup that mamèh ngon keureun dikon kaleng-kaleng wahai syedara. Betul. Teuma bacut kamoe tanyong linto gata bah peue na péng? Na, na, na péng tu, kan? Nah. Ya, harus ku beda ya, Roger. Hana sekadar mamèh ngon keureun tapandang rupa. Karena jameun jinoe meunyoe hana péng, walaupun lagak ngon keureun lagèe hi jerigen di ubak muka. Ha, nyang peureulèe peugah wahai rakan, kamoe peunasaran linto peue ta keureuja. Meunyoe nyoe hana jawaban. Neudong meutimang ubé po dua. Bèk lagèe nyan cit. Ranup kulét kon Teungku tawoe bak meudang. Ranup binéh blang tawoe bak bangka. Pakon ranup Teungku ka laén that beuranyang. Trok bak bidang pekerjaan ka nyan peurintah. Betul, betul. Nyoe bèk jeuet keuboh Teungku. Bukon lé sayang takalon macé. Meugulé-gulé di lam payah. Ya. Meunyoe pekerjaan pih sidroe toke, Teungku. Toke pun, eh? Kenapa dah gulé, wahai sirah? Toke pun tu. Ah, kamu pun. Baru ni dua orang jumpa bupati. Baru ni beli buku mana. Linto kamu bahkan mengameh sekedar senyuman bibi. Tapi toke angkat bumi, wahai sirah. Apa tidak nak pun tu di peng guni-guni ni lah kamar tu. Ya. Mana wahai buku tadi? Ya. Ini lebih cerita tu. Le that ko. Kota Peureulak na gampông Alebu, meunyoe pantan labu lewat Lhok Nibong. Nyoe lheueh meunikah nyang meunyoe, nyoe meunyoe Bandung tu, kan? Bandung, Bandung, le that ko. Memang bereh, ha, Teungku, nanggroe Aceh nyoe seuramoe Meukah jithée that meugah nyoe kong agama. Betul. Nyoe bak linto ka tabah na pulo meuseudeurah, wahé Teungku meutuwah bideueng agama. Ka, payah. Karena nyoe pat adék Rifa golok peugah-peugah. Sidroe ustazah di Bayeun Desa. Alhamdulillah. Nyoe, karena na geujak beuet sinoe bak dayah, teumpat bak dayah Miftahus Sa'adah, wahé syedara. Alhamdulillah. Ha, maka meutanyong bak linto nyang ganteng, peue ka muphom ileumèe agama? Nah, ka muphom tu, eh? Ka. Ha, taeu di langèt meubiet di bintang, 'oh jula malam lagak that cahya. Beujeuet geupham sigala doa, wahé rakan. Coba doa tu malam muphom jara. Ka, kan tu, ha? Ha. Karena meunyoe nyoe hana jawaban, wahé Taulan, ka keuh linto teutap meupalang hana meubuka. Moto PRT Teungku geurudang saboh. Ya. Moto PRT geurudang dua. Lôn deungoe peutanyaan pakon ka hana meu'oh. Neupiké lé mit tuboh hana meu'oh. Oh, ya. Ya. Cit ureueng peusatoh ileumèe agama. Meunyoe geuteumé seumayang dari meugréb sampoe suboh, han beudah-beudah bak tikang musala, ya, tu. Betul, ya. Meunyoe ka ada ilèe rumoh. Ya. Cit contoh lah rumoh tangga. Ya, ya, ya. Lagak-lagak dengan cicém merpati, nyang leubeh dari cicém pala. Linto kamoe nyoe hana peue neusudi. Cit dapat peue mandi pada nyang muda. Ya, ya, hai. Meunyoe lagèe nyang neupeugah, wahé akhi, cit peuleumah bukti, bismillah dibaca. Ha, beutôi. Ha, ha, beutôi. Bismillah, beutôi. Ha, cit baca lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ka kamoe deungoe cukup that bereh ngon bukti. That juara MTQ ureueng nyang watèe Banda. Di langèt manyang bintang meutabu cahya lé pahu. Keunoe manyang. Ya, ya. Kan kalau dengar tu cukup meureudu. Ya. Di sinoe bu ini berdoa. Oh, bereh. Kota Peureulak, Kota Idi na keudai geureubak, Kota Peureulak na panyang jigoe. Meunyoe beutôi linto tulak, kami tak amoe ya. Aku nak awal. Ada, ada, kau bukan tak sayang, kalian perling, ada jambé kling, hana meuhoma. Lin, kamoe ngon Bang Pon mantong meukhém-khém. Pakon ureueng peudawa polem kahu dan mata. Ayo kamoe Teungku. Ka. Nyan linto hana lé palang, wahé rakan, karena segala jawaban ka timang na haba. Nyoe linto barô kamoe persilahkan.